governu presiza buka estratéjia oinsá para bele hamosu lei asegura traballadór sira-nia direitu ba saláriu mínimu. Parlamentu Nasionál liuhusi deputadu bankada KHUNTO, António Verdial de Sousa, kontinua fó hanoin ba governu atu tau atensaun ba saláriu mínimu ba traballadór sira. Governu tenke iha estratéjia oinsá mak bele hamosu lei ida hodi asegura traballadór sira-nia direitu ba saláriu mínimu. Tanba saláriu mínimu ne'ebé daudaun ne'e traballadór sira simu la sufisiente hodi hatán ba nesesidade uma laran, no mós halo kultura lia-mate no lia-moris. La'ós foin ohin maka ita ko'alia, maibé dezde uluk hela ha'u husu atu governu tau atensaun másimu hodi bele tau matan ba saláriu mínimu ba traballadór sira Timor-Leste. Agora, atu halo lei ida-ne'e, governu tenke iha estratéjia hodi oinsá halo peskiza, hodi bele hamosu lei ida atu nune'e bele asegura traballadór sira-nia direitu ba saláriu mínimu. Oke, deputadu, haree situasaun atuál ne'e nesesita duni atu hasa'e saláriu mínimu? Ita hatene ita Timor ne'e, ita ko'alia ba loos mai loos de'it. Ita Timor ne'e iha buat ida be lia-mate, lia-moris, petisaun mane, depois oan sira eskola, i depois presiza fatin dignu para ita hela. Ha'u hatete de'it, ho saláriu ne'ebé mak agora daudaun ita hetan, liuliu ba traballadór sira-ne'e, ne'e bahasa dehan sangat-sangat kecil. Apa salahnya ita hasa'e? Maibé, iha ha'u-nia akompañamentu hanesan deputadu, iha biban kampaña liu ba, apá na'i-ulun sira mai ko'alia midar-midar. Hatete katak kuandu ami manán, ami hasa'e saláriu mínimu. Maibé na realidade, sa'e tiha ba, tuur tiha kadeira manas la tau matan buat ne'e, to'o oras ne'e, ema sei hakerek halerik nafatin. Ne'e mak hanesan deputadu, ha'u husu membru governu sira ne'ebé trata asuntu ne'e interligadu, favór ida. Sai la'o kooperasaun, koordenasaun, kolaborasaun, atu nune'e hamutuk hodi hamosu lei ida kona-ba saláriu mínimu ba juventude sira Timor-Leste. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e husu mós ba ukun-na'in sira atu labele promesa de'it iha tempu kampaña, maibé tenke iha asaun konkreta. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.